byenveni dan nou dezyenm erdtan e parey labitid, konman mon ti dir, nou fer nou topik konversasyon. E ozordi nou pou adres sa lasemenn ki nou pe selebre, nou pe komemor, se Careers Week. E lenportans, mon krwar nou tou nou'n pas lekol, nou'n pas dan sa bann size kot nou aprann careers guidance. E i enportan pour ou, at the end of the day, parey nou dir, pour fer bann desizyon kle. Ki landrwa kot ou pou ale dan profesyon, malgre i annan nou ki sanze dan lefitir, me at the end of the day, i enportan pour ou mazin lo la, ki travay ou pou antre, ki profesyon ou pou pran konman en adilt, e menm dan lekol menm nou pe fer sa. So, ozordi mon annan gran plezir, medam e mesye, san tarde, avan ler mon konmans dan tou sa la, mon dir ou, nimero pour text parey labitid, 2 88 89 89, pour partisip dan nou konversasyon ozordi bomaten. E ozordi pour fer sa konversasyon, mon annan gran plezir pour entrodwir enn mon ansenyan dan lepase. Miss Marina Jacques. Miss Marina, bonzour, sa va? Bonzour, ase byen, mersi Sylvie. E osi bonzour tou bann ki alekout. Touzour en plezir, ozordi bomaten, ou la konman lorganizater Careers Week, me par kont, lo kote Minister Ledikasyon, ou Head of Careers Unit, Minister Ledikasyon. E zisteman, mon krwar i pli enportan, fondamantalman, ki savedir Careers Week e ki son lenportans pour nou isi? Pour nou, Careers Week i en moman kot bann etidyan, si ou le, zot ganny bann lenformasyon apropriye ki pou ed zot fer bann bon swa e swa pour zot lavenir. Wi. An term zot bann lenstitisyon profesyonnel ki zot anvi al fer zot bann formasyon ladan. E osi ganny sa loportinite pour zot ganny ekspoze avek bann diferan lorganizasyon travay kot zot pou kapab ganny sans promouvwar zot travay e en pti pe donn manrmay lenformasyon pour kapab konnen ki ekspekte de zot si arive zot anvi pran en profesyon dan en tel lorganizasyon. Wi. Be selman nou osi kapab dir pour dir i osi benefisye plizyer lezot kle partener, pa zis bann etidyan. Akoz, par egzanp, bann lekol, lekol i ganny en sans pour zot network avek bann biznes, lendistri, e anmenmtan showcase zot lekol. E paran osi tou, i ganny en sans pour li kapab ganny lenformasyon lo kwa ki kapab ganny ofer pour zot bann zanfan a lavenir. E nou kominote osi tou, i ganny en loportinite pour zot kapab angaz zot avek bann etidyan. E nou bann lendistri, nou bann biznes, i ganny en sans pour zot, parey nou dir, angaz zot avek lekol, ek zot bann kandida potansyel ki kapab vin travay dan zot lorganizasyon. Nou bann lenstitisyon pos-segonder, zot osi, zot kapab promot en pti pe zot lenstitisyon e war en pti pe ki bann kandida potansyel ki pou kapab vin dan zot bann training lenstitisyon a lavenir. E zisteman, mon annan en pti kestyon avan ler mon al dan tou sa la, mon ganny dir, be oubliye demann li ki i bwar ozordi, zot, wi, eskize, mon oubliye. Miss Marina, silvouple, mon krwar mon bezwen demann ou, mon demann tou dimoun. Dite, kafe, delo, ki mannyer ou konmans, Miss Marina, i konmans son lazournen? E prezan, mon anvoy ou sa kestyon pli bokou, en, Miss Marina, keler ou leve, si ou pa mind mon demann ou, dan bomaten? Lazournen, Miss Marina, keler i konmanse? 5 er edmi. Normalman, mon pou lev 5 er edmi, akoz mon en dimoun ki kontan fer en pti pe tripo. OK. Avan ale, ki ler ou antre, en pti gin ler, konmsi. Depi ler mon konn li toultan, i on the move li, en. Zanmen madanm a kontan asize. So, ler ou fini fer en pti tripo, e konman nou konmanse? Mon dite. Ou dite? Mon dite. Se mon ozordi mon pran en pti kafe. Ah, ou pran en pti kafe ozordi? Wi, akoz lazournen, wi, lazournen pou long. Konmsi fini konn, ah wi, pe al vwar Sylvie la, bezwen bwar en kafe. Dite, ler ou bwar ou dite, disik, dile? Normalman, bomaten kler. Kler. Wi, kler. Be ek ou kafe? Ek mon kafe en pe dile, mon pran bomaten ek en pti gin disik. Ek en pti, Sylvie, al vwar Sylvie, bezwen bwar en pti dite, en pti kafe avek dile disik. Now, kestyon pour nou kontinyen lo nou parkour, nou koz en pti pe lo Career Week, nou koz en pti pe lo son lenportans, sirtou la, dan sa pandemik, nou vwar bokou dimoun kot i annan ki'n ganny retire dan travay. Mon konnen petet pa vreman asosye avek zot, lo zot kote, me i tou en prosedir kot nou bezwen ranplas sa bann dimoun ki pe, dezormen pou dir, pe pran zot retret, ki vreman Careers Week, sa gidans zot pe donnen la an se moman dan bann lekol, pour fer sir ki zanfan i konpran ki bann nesesite pei, e ki direksyon nou pe ale an se moman? Pour nou, ki nou pe fer la, nou pe fer zanfan, si ou le, prepar en pti pe pour zot lavenir. E parey ou okouran, nou annan en tenm pour sa lasemenn. E nou tenm se, nou ledikasyon i en preparasyon pour nou lavenir. So, Sylvie, pour nou, i enportan, mon krwar i en kado, i en kado la ki zanfan i fek sorti dan lafet zanfan. Pour mwan, sa i en kado pour zot, pour zot vwar, pour dir, wi, nou pe lekol, akoz nou pe lekol, ki nou pou fer avek sa bann nosyon, abilite, potansyel, skills, ki nou pe gannyen dan lekol. So, i en loportinite pour zanfan vwar pour dir, apard lekol, nou bezwen prepar nou pour nou lavenir. E pour nou kapab prepar nou pour nou lavenir, nou bezwen lenformasyon. Wi. Akoz nou santi pour dir, dan lekol, napa lenformasyon. Alor, kote zanfan pou ganny lenformasyon? E i en moman kot nou santi pour dir, nou bann lorganizasyon, nou bann lenstitisyon ki donn formasyon, i enportan pour angaz zot avek lekol pour ki zanfan i fer bann swa enformen, ki ler i antre dan zot lenstitisyon formasyon, ousinon dan zot lorganizasyon travay, i en bann kandida potansyel ki pou kapab, si ou le, delivre dan zot lorganizasyon ou fer byen dan sa lenstitisyon profesyonnel ki nou ti pe dir. Eski Careers Guidance i ankor ganny montre dan lekol parey dan lepase, ousinon i en keksoz lo kote? Sylvie, mon pou dir dan tou lekol, primer konman segonder, i annan en progranm Careers Guidance. Zanfan i ganny ekspoze. Me selman petet nou bezwen vwar dan son lenplimantasyon, ki mannyer i pe ganny enplimante. Nou konnen pour dir i en size ki napa legzanmen alafen di zour, me eski nou pe donn sa size menm lenportans parey ki nou pe donn size tel ki Angle, lasyans, matematik, listwar e tou sa? Wi. E i enportan pour nou konnen pour dir, menm si nou pe fer zanfan, nou pe ofer zanfan size, par egzanp, Angle e tou sa ki mon'n mansyonnen, i enportan pour zanfan konpran ki ou pe al fer avek sa size. Ki bann metye ki ou kapab dir i diriz ver sa size. E osi, zanfan, ou anvi en metye, ou bezwen konnen pour dir kwa ki sa metye i entail, ki mon pou fer letan mon al ladan, ki bann zouti ki mon pou ganny ekspoze, ki mannyer sa lanvironnman, son erdtan travay e tou sa. So, nou pou dir pour dir, wi, i annan sa progranm dan lekol, me selman nou bezwen nou bann partener kle pour zot, si ou le, link avek lekol, pour kapab, si ou le, donn manrmay lenformasyon pour zot kapab fer bann swa apropriye. E dan lepase, mon rapel, ti annan bokou bann dimoun ki ti vizite, bann profesyonnel dan bann diferan sekter, ti vini, ti antre dan lekol, ti vin donn bann talk, parey nou dir, pour zisteman konekte avek sa bann zenn ki petet zot osi zot anvi antre dan sa bann profesyon dan lefitir. Eski sa i ankor egziste? Eski zot, parey ou dir, i annan bann partener kle ki zot travay avek? Petet lekel en pti pe sa bann partener, e eski sa bann tel, parey mon dir, bann profesyonnel i vini dan lekol pour vin donn bann talk? Mon pou dir wi, zot vini. Akoz bann diferan lapros ki ganny servi pour kapab enplimant sa progranm Careers Guidance, e enn parmi se bann professional, bann gidans, si ou le, bann profesyon. E la nou pou vwar kot dan lekol, i annan bann, parey nou dir, bann careers teachers ki an kontak avek bann lendistri, ou si ou le, dan bann landrwa travay, pour zot ganny bann profesyon apropriye, bann profesyonnel apropriye, pour vin dan lekol, pour zot kapab, si ou le, promouvwar en pti pe zot bann metye, pour ki zanfan i ganny sans konnen kwa ki bann loportinite ki annan, donn zanfan bann leksperyans, e osi fer zanfan vwar ki bann responsabilite ki ou bezwen annan pour ou kapab, si ou le, asire ki ou an sekirite pour sa metye. E medam e mesye, parey nou'n dir, nimero pour text, pour form par nou konversasyon, 2 88 89 89, 2 88 89 89, ou kapab form par nou konversasyon. Kestyon ki'n antre ozordi bomaten, Terry, bonzour, mersi pour kestyon. Mon annan, wi, annefe, hold on en pti moman, wi. Terry i demann ou pour, silvouple, eksplik en pti pe lo kote Minister Ledikasyon, ki bann sanzman, mon konnen dan lepase nou ti annan mannyer ki nou ti montre Careers Guidance, me ki bann sanzman ki'n arive okour bann lannen pour fer sir ki Careers Guidance dan lekol i azour avek sa ki pe arive dan lemonn travay. Annefe, lo kote Minister Ledikasyon, parey Minis in dir dan son kozri, nou war i en nesesite pour nou kapab strengthen en pti pe lenplimantasyon sa progranm. Me selman ki nou pe fer an se moman, nou war li neseser pour nou devlop konpetans, devlop konpetans bann ansenyan ki oule, si oule, ki pe delivre sa progranm. An se moman, nou pe zwenn zot tou le mwan, en fwa par mwan, tou bann head of sa size, pour kapab, si oule, donn en pti pe capacity building, donn en pti pe formasyon, partaz en pti pe bann bon pratik ki zot pe fer, pour kapab, si oule, zot pli byen kapab delivre sa servis. Me selman parey mon'n dir, zot bezwen sipor. Wi. Sa bann ansenyan i bezwen sipor. E osi nou pe esey, si oule, lobby pour ki tou dimoun dan lekol i war zot rol dan lenplimantasyon sa progranm. I pa zis sa careers teacher. Nou, parey nou dir, nou bezwen nou bann partner, nou bezwen paran, nou bezwen sipor paran, nou bezwen zanfan zot menm, zot pli byen responsab. E se pour sa rezon ki sa lannen nou'n pran sa tenm, nou ledikasyon an preparasyon pour nou lavenir. So, nou pe dir pour dir, si pour al lo sa kestyon ki'n ganny demande, i annan pa mal zefor ki pe ganny fer, i zis la dan vakans Avril, bann ansenyan, si oule, ki delivre sa progranm, wi, zot in ganny sans fer formasyon pour 3 zour lo careers counselling, zot in ganny sans fer en pti pe practical legzersis pour zot konnen ki mannyer, ki bann lapros zot pou fer letan ki zot pe konsey marmay, vwar en pti pe kisisa careers counselling, e en pti pe bann lemosyon marmay, letan zot pe vini, nou fer bann pti role play, pour ki letan zot al dan lekol, zot a pli byen kapab, si oule, ed bann zanfan. Akoz si ou regarde, zanfan i zanfan. E zot bezwen preparasyon. E lekel ki prepar zot? Nou bezwen nou menm, nou dan lekol, nou bezwen lo kote kominote, nou bezwen bann lendistri, e tranzisyon i afekte. E souvandfwa nou vwar pour dir, si zanfan i pa'n fer bann bon swa, wi, e sa i afekte zot pour zot lavi antye. Akoz nou pou vwar pour dir, zot pa, si oule, zot pa reste dan sa swa ledikasyon tertyer ki zot in pran, wi, ou sinon zot konmans en travay, zot kite, parey nou dir, wi, ou kapab konmans en travay, apre ou devlop lezot lentere, ou bouze, ou al dan lot, me selman, at the end of the day, ou bezwen konpran pour dir ou pe fer keksoz ki ou enterese avek, ou annan bann kalite, ou zwenn en pti pe kriter an term akademik ou vokasyonnel, akoz souvandfwa petet nou pe regard kriter lo kote akademik, me lo kote vokasyonnel, potansyel, i osi enportan ki nou laspe akademik. Miss, mon pou demann ou en lot kestyon relye avek sa ki Terry fek demande, lo kote zot, ou dir parey bann teachers, of course, i pa zis zot. I tou en travay kolektif, parey nou dir. Definitivman. Now, lo zot kote, zot konman Minister Ledikasyon, eski i annan sa travay kolektif, petet avek Minister Lanplwa, pour zot ganny sa lalis ki petet zot fer, ki demande, mon bezwen X amount of mason, X amount of dokter, nurse. Eski i annan sa travay kolektif pour fer sir ki careers guidance i azour avek lenformasyon ki Minister Lanplwa i bezwen, e osi, ouswa i pe donnen, e osi petet zot lo kote Minister Ledikasyon, eski zot annan en plan, parey nou dir, en curriculum tou le lannen, ki sa bann teachers i konnen, ok, sa lannen nou pe tackle sa, ki an kordinasyon avek sa ki Minister Lanplwa pe demande? Sylvie, mon pou dir Minister Lanplwa i enn nou partner kle. Akoz si nou pa pe travay avek Minister Lanplwa, nou pa pe kapab, si oule, delivre bann etidyan ki pou kapab zwenn lemonn travay ki apropriye. Zisteman, yer mon'n ganny en call kot nou pe zwenn pour nou kapab reget en pti pe nou plan travay. Ok? Regard en pti pe nou plan travay, kwa ki nou kapab network ansanm pour nou kapab donn zanfan sa pli bon lenformasyon. Nou osi petet, nou santi pour dir nou bezwen strengthen en pti pe sa. Nou bezwen fer li en pti pe pli vizib. Akoz, par egzanp, lontan ti annan serten aktivite, nou ti war Careers Week, i ti ganny fer kot, an partenarya avek lanplwa ou lezot lendistri, kot pour donn en sans, vann en pti pe kwa ki zot annan pour nou kapab ganny bann kandida ki potansyel. Wi, sa i pe ganny fer, i kontinyen ganny fer, Me nou osi santi petet, parey nou'n dir, nou bezwen elabor en pti pe plis pour ki zanfan letan i fer sa tranzisyon, i en tranzisyon ki zot in pare, zot konnen kwa ki zot pe fer. Wi. E ou konman sa bann anplwayer, parey nou pe dir, ansanm avek kolaborasyon avek Minister Lanplwa, kwa ki nou kapab zwenn ansanm pour nou kapab fer sa bann etidyan konnen ki bann loportinite lanplwa ki annan la deor. Akoz i vre ou pe fer ou training lo kote lekol, ou pe fer ou laprantisaz, me ki ou pou fer avek sa ki ou'n gannyen, letan ou pe fer sa tranzisyon pour ou sorti dan lekol, pour al dan lemonn travay. E la, byensir, nou pe ekspekte ansanm avek Minister Lanplwa pour nou kapab angaze, pour kapab donn sa bann etidyan, si ou le, sans pour zot konnen kwa ki ekspekte de zot out there, kwa ki annan la an deor, pour ki letan mwan mon fini lekol, mon konnen mon garanti, mon kapab al travay dan tel, tel lorganizasyon. Akoz nou osi konsyan pour dir, nou pou remarke pour dir dan sa lasemenn karyer, nou pa pe target zis nou bann etidyan ki segonder. Nou pe osi target nou bann primer osi tou, akoz nou santi pour dir pli boner ki zanfan i ganny lenformasyon, i donn zot en vizyon. I donn zot en vizyon ki fer ki zot pe etidye avek en bi pour zot kapab a lavenir vin sa ki mwan mon anvi vini. Wi. Wi, i enportan pour nou travay an kolaborasyon. Akoz parey mon'n dir an komansman, lenformasyon napa dan lekol. Nou bezwen an deor pour kapab ansanm avek Minister Ledikasyon, pour nou kapab fer sa tranzisyon en pti pe pli, si ou le, pli smooth. Me de tou sa bann lannen, I mean, ou'n la dan Minister Ledikasyon, Careers Guidance i pa keksoz nouvo. Eski napa en striktir ki'n vreman ganny met an plas, ki nou kapab dir, e i marse, e de, i en continuity of business, parey nou dir. Pe enport si Minister Ledikasyon, si Minister Lanplwa, nou'n fini konnen nou de key partners. Eski napa en striktir ki deza an plas, ki nou kapab dir vreman i pe marse, akoz year after year, nou war kot nou pe senpleman ganny dir, nou bezwen revize, nou bezwen, kwa ki fer ki napa en plan konkret e fondamantal an plas? Sa ki mwan mon kapab dir, lo kote Minister Ledikasyon, wi, la avek sa nouvo striktir Minister Ledikasyon, wi, in met an plas en Careers Unit ki pa ti la, ki, well, ki dan lepase pa'n egziste. E bi sa Careers Unit, parey nou'n dir, se pour revwar en pti pe ki mannyer gidans karyer i kapab pli efikas pour ki bann zanfan i fer en pli bon swa karyer. E nou'n osi vwar pour dir lo kalandriye bann aktivite mazer Minister Ledikasyon, sa osi tou in vin en aktivite ki pou ganny fer anyel pour kapab prepar bann etidyan. Me selman nou ti vwar dan lepase, nou ti fer li lo en lanpler pli gran nasyonal, me selman nou vwar la ki nou partener Minister Lanplwa ti pe osi pe fer, par egzanp, bann careers fair, wi, job fair, nou'n dir be OK, pour nou pa duplicate keksoz, annou vwar ki mannyer nou kapab kolabore kot ler Minister Lanplwa li i fer, e nou, nou involve lo kote Minister Ledikasyon, dan en sans ki nou anmenn nou bann etidyan, nou anmenn nou bann ansenyan pour zot kapab ganny sans vwar ki annan ofer, e ki zanfan i kapab fer referans avek letan ki zot pe fer zot bann swa. Wi. E lo kote Minister Ledikasyon, petet nou'n santi, annou met li plis dan lekol. Annou met li plis dan lekol, e la kot mon kapab dir, sa lannen, pour sa lasemenn karyer, tou lekol i annan li en plan daksyon. I annan li en progranm pour sa semenn, kwa ki pou kapab ganny fer, e la nou santi pour dir annan varye aktivite, wi, parey nou'n ganny sans pour nou vwar dan lansman, e i pa zis lekol Mont Fleuri Segonder kot nou'n ganny sans vwar sa lansman, ki sa bann aktivite i pe arive. Dan tou lekol segonder, zot annan en varyete aktivite kot zanfan pe fer job shadowing, kot zot pe al vizit bann landrwa travay. Nou annan bann lenstitisyon tertyer kot zot pe ouver zot laport, ki bann zanfan i kapab al laba pour zot konnen en pti pe kwa ki annan ofer. Nou vwar zanfan pe al fer en pti pe work experience, work attachment. Annefe, nou vwar pour dir, menm dan lekol ki annan lansman bann diferan klib e konpetisyon progranm, nou annan deba, nou annan public speaking, i annan en varye aktivite ki nou fer pour zanfan kapab, si ou le, vwar en pti pe zot rol konman etidyan e kwa ki nou kapab fer pour nou kapab prepar nou pour lemonn travay. Mon annan en kestyon enteresan, Miss Marina, mon konnen sa en kestyon menm dan nou letan, in toultan monte. How can you have careers guidance when you don't know what roles will be needed dan lefitir? Parey nou dir, pei i annan son lalis travayer ki bezwen, me si nou annan zanfan la ki pa ankor konnen menm ki li i anvi vini, ki mannyer nou kapab gid nou zanfan? Me sa mon konnen pe, lontan ou ti drill nou avek sa, en? Mon krwar sa i en bon, i en tre bon kestyon. Wi. Se pour sa rezon ki nou annan sa ki nou apel nou NHRD, OK, Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, i enn, si ou le, sa lorganizasyon ki pe promouvwar en pti pe kwa ki pou annan ofer, vwar en pti pe forecast a lavenir, ki bann loportinite travay, vwar en pti pe demann, e mon pou osi kapab dir ki zot, zot pe pas dan tou lekol. Zot pe pas dan tou lekol, e la nou pe koz en pti pe, en pe primer, tou segonder, e osi dan bann ledikasyon tertyer, pour zot kapab, si ou le, donn zanfan lenformasyon lo ki bann loportinite. Akoz parey nou'n dir oparavan, nou pa le sa zanfan i perdi letan ki i fini lekol. E pour li pa perdi, nou, nou sipoze pe atrap zot lanmen pour ki letan zot fer sa tranzisyon, zot ere, zot byen dan kwa ki zot pe al fer. So vwala ki pe ganny fer, e NHRD, se zot ki annan sa manda pour zot kapab vin dan lekol e dir kwa ki pou annan ofer e kwa ki an priyorite, kwa ki petet ki pa vreman an loportinite, akoz nou osi santi petet par ler nou bann zanfan i fer bann swa ki en pti pe tradisyonnel. Wi. OK? Zot fer bann swa ki en pti pe tradisyonnel, sa se akoz zot pa konnen kwa ki pei i annan pour ofer zot. E alor, i en moman, e la mon pou lans en lapel lo tou bann diferan lorganizasyon travay deor, i en moman la pour zot, si ou le, angaz zot avek lekol, vin vann en pti pe kwa ki zot, zot annan, pour ki zanfan i kapab konnen kwa ki annan la an deor, ki pour zot pa toultan mazinen pour dir, sa i sa sel metye, sa pti gin metye ki toultan mon tann pe koz lo la, sa i se tou. Me eski NHRD pe deza fer sa bann talks dan bann lekol? Eski zot vini, zot angaze avek Minister Ledikasyon pour dir, OK, sa ki nou bezwen, ki relasyon NHRD i annan avek Minister? Nou annan en tre, tre bon relasyon. Akoz sa i pa zis sa lannen, in toultan dan lannen presedan, kot zot fer bann formasyon avek bann ansenyan ki pe delivre sa progranm dan lekol, progranm Careers Guidance dan lekol. Wi. E zot pe al dan tou lekol, zot menm ofer lekol prezantasyon lo zot, kopi zot bann prezantasyon, pour ki lekol i kapab ganny sans pour zot servi konman en resours, pour zot servi dan zot bann size letan zot pe delivre zot progranm, pour fer manrmay, si ou le, ganny en pti pe lenformasyon lo kwa ki zot kapab mazin en pti pe lo la. Miss Marina, mon annan kestyon, toultan nou war kot zis Mahé ki ganny privilez pour al dan bann lenstitisyon, fer bann kozri, bann aktivite i ganny fer tou lo Mahé, e zanfan Praslin, La Digue i ganny kit deryer. E la vwala kot nou annan en lot teks ki menm sorti La Digue, kot i dir, bann zanfan La Digue pa ganny angaze dan bann aktivite, e ki fer ki alafen di zour, ou war zis bann zenn ki pa, dezole, pa ganny sans pour al pos segonder, ou war zot dan laboutik pe swiye, pe sawe bisiklet pour kliyan. Wi. Pour bann manrmay lo zil, kwa ki nou pe fer pour ankadre zot parey lo Mahé pe gannyen? Sylvie, sa lasemenn karyer i ganny vize ver tou etidyan, enkli lekol Praslin ek La Digue. Wi. E petet mon a profite pour mwan dir, parey nou'n vwar lo televizyon, lansman lasemenn karyer ti ganny fer kot lekol Mont Fleuri Segonder, e nou'n santi pour dir pour son klotir, nou pe fer li kot Praslin Segonder. E zisteman sa, pour nou pa kit nou lekol Praslin ek La Digue an deor, e zot annan zot bann progranm ki zot pe fer an partenarya Praslin avek La Digue pour sa closing ceremony li menm. Nou bann zanfan La Digue, la dan vakans Avril, zot in ganny sans pour zot vin Mahé, pour zot osi al dan tou bann sant profesyonnel pour konnen kwa ki pe ofer, e zot in al vizit dan bann diferan landrwa, zot in reste, mon krwar, pour 4 ou 5 zour, pour zot kapab ganny sa loportinite zot osi, pour zot vwar kwa ki annan ofer. Me selman petet en lot keksoz. Praslin osi, zot annan zot en zoli progranm, La Digue osi annan en zoli progranm. Nou vwar kot bokou lorganizasyon pe angaz zot avek lekol pour zot kapab donn manrmay lenformasyon. Me nou santi, par egzanp, pour La Digue, nou konsern ki petet souvan nou gannyen lo kote La Digue, nou vwar pour dir i en pti kominote. E petet loportinite lanplwa i en pti pe i en pti pe limite. Nou vwar petet, nou pou vwar bokou zanfan petet dan bann lendistri ki pli popiler lo La Digue. E sa petet i annan bokou mansyon lo la. Nou osi vwar ki petet ki letan bann zanfan i ganny sans pour zot vin dan zot bann lenstitisyon tersyer, e letan zot fini, i annan en bon pe zot ki olye retourn La Digue, nou vwar zot petet pe rod bann lanplwa ki annan lo kote Mahé, zisteman, se akoz zot loportinite lanplwa pa vreman varye lo kote La Digue parey avek Mahé. E mon pou poz ou la, Miss, petet i annan paran, mon konnen, nou annan en gran lenfliyans dan ki profesyon nou zanfan i fer. Dezole pour dir, i annan paran i enterfer, i le dir, mon le ou vin dokter, mon le ou vin avoka, mon le ou vin, et cetera. Nou lekspektasyon ki petet nou, nou pa'n kapab akonpli dan nou zenn tan, prezan nou le zet lo ledo nou zanfan. Now, en pti pe lo la, kot petet lo kote bann paran lo zil ki petet nou la trap nou zanfan, nou pa le lezot sorti lo Praslin, La Digue pour reste Mahé. I oke sa, i tou en sanzman dan devlopman en zanfan. Petet, mon pa konnen si ou le adres en pti pe lo la. De keksoz nou pou kapab koz lo la vizavi sa kestyon. Wi. Enn se ki, ki mannyer nou pou kapab detas nou zanfan, akoz nou konnen pour dir zot in abitye la dan en tel lanvironnman. Mon fer ou vin sikolog en pti gin la, Miss, ozordi bomaten. Zot in abitye la dan en tel lanvironnman, prezan pour zot deplase avek zot fanmir, pour zot al lekol lo en lot zil, sa i tre, tre, tre delika. E se pour sa rezon ki nou pou dir, pour dir, preparasyon pour tranzisyon i vreman, vreman, vreman enportan. E nou lo kote Minister Ledikasyon, ki keksoz ki nou, nou pe fer, nou toultan ganny bann dimoun, par egzanp, kot Youth Hostel, ki lamazorite zanfan zot al reste laba, zot vin travay avek lekol, fer rankont ek bann paran, avek bann etidyan, pour eksplik zot en pti pe striktir sa landrwa, ki mannyer keksoz i ete, kwa ki zot bezwen, kwa ki bann limitasyon, e tou sa, pour ki zanfan i kapab viv zot lavi letid lo kote Mahé en pti pe pli, si ou le, ere. E dan curriculum li menm, lo kote lekol, nou annan en topik kot nou apel sa studying away from home. OK? Sa osi, si ou le, i en topik ki ede pour prepar manrmay pour zot kapab fer sa tranzisyon en pti pe pli byen. Me selman i toultan enportan ki menm si zanfan i away from dan lakour, nou an kontak. E konmela avek teknolozi, sa i bokou pli fasil. Paran i angaze, i angaze, e osi lo kote lekol, nou konnen bann lenstitisyon, si ou le, zot fer bann louvertir, zot an kontak avek paran, menm si manrmay Mahé, Praslin ek La Digue, si i annan keksoz pour diskite, i diskite. E nou bezwen, sa ki enportan, se ki nou bezwen annan sa swivi, ou konnen, sa ansanm pour nou fer sir, pour dir sa zanfan, kot ki i pe etidye, i byen e i pe fer sikse, at the end of the day, i graduate. OK, i graduate. E mwan menm personnelman, mon kontan lo zil, mon kontan Praslin ek La Digue, me selman avek COVID, i pa'n apropriye, akoz mon santi pour dir petet pour zot ki laba, zot pa pe ganny sa sans parey avek Mahé. E mon al fer bann kozri, mon al fer bann kozri pour prepar mwan en pti pe tranzisyon, letan ou fini S3, ki mannyer ou pou antre dan sa lot progranm, ler ou pou al dan bann pos segonder, ki mannyer sa prosesis i ete, e sa egalman pour Praslin, akoz nou santi pour dir nou pa kapab kit okenn nou zanfan deryer, zot tou i enportan. Me, annefe, mon annan kestyon ase enteresan, mon annan Eva Praslin, bonzour, mersi pour gard sa randevou avek nou, Eva. Kestyon ki in demande, akoz petet lo kote Careers Guidance, eski zot pa fer referans, bokou fwa Praslin in demande pour zot, zot enn bann zil ki annan bokou loportinite lo kote lanmer, maritim, zot travay, akoz petet pa ankouraz pour lekol maritim ouver brans lo Praslin pour cater pour sa bezwen, e keksoz ki aparaman in ganny fer sorti bokou fwa dan bann meeting Careers. So, ki petet ou pwennvi lo la, Miss? Menm lo kote STA, petet, pour... Well, mon kapab dir, dan plan Minister Ledikasyon, i en keksoz ki pe ganny konsidere. OK. Akoz nou santi parey nou dir, si i annan plis loportinite dan en, si ou le, dan en lendistri, par egzanp, tourism ou maritim, Petet i en moman pour Minister Ledikasyon konsidere lo ki mannyer nou kapab anmenn en lenstitisyon formasyon laba pour ki zanfan pa bezwen deplase, akoz en bon group zanfan, si ou le, i anvizaze pour li pran zot metye dan sa bann field respektif. Petet osi, mon osi kapab dir, lefet ki dan lepase, mon'n annan loportinite pour responsab sekretarya pour selekte bann etidyan pour al dan bann sant profesyonnel. Nou bezwen osi petet regarde, rekonsider en pti pe bann kriter ki pe selekte bann etidyan ki pe pran bann lekol, ki pe pran lekol maritim, lekol STA, lo ki mannyer nou kapab pe pran en pti pe plis manrmay ki pe sorti Praslin, menm La Digue, ok, egalman avek Mahé, pour ki nou kapab, si ou le, ranpli sa bezwen ki zot zil, par egzanp, Praslin, La Digue, i bezwen pour ki zot ganny bann kandida ki pou kapab apre vin fer marse sa zil. Akoz si nou pe petet mazinen pour dir nou pe get zis kriter, e la nou kapab pe perdi bann etidyan ki annan lentere. Akoz mwan personnelman, mon pou dir ki olye regard en pti pe zot potansyel akademik, regard en pti pe zot skills, akoz parey sa bann paran pe dir, i annan zanfan ki doue, akoz zot deza pe ganny ekspoze. Zot deza pe ganny ekspoze, manrmay kapab anmenn bato, manrmay pe fer marse touris, manrmay pe fer bann pti biznes ki relye avek tourism. So, ki nou pe fer pour nou donn zot, ki nou kit zot dan sa lendistri? Pour mwan, i enportan, e petet i en mesaz kle ki nou pe pase la deor, ki nou kapab reget en pti pe nou seleksyon, pour nou kapab pa perdi bann kandida ki enterese, ki potansyel pour kapab fer marse sa bann E selection process ki dernyen fwa ti ganny revize pour accommodate pour nouvo devlopman ki pe arive dan pei? Annefe, Sylvie, mon pou dir la aktyelman, sa nouvo minis pour ledikasyon in come up avek en komite pour sa komite regard en pti pe ki mannyer sa seleksyon i ganny fer, e avek lide pour fer li en pti pe pli byen, si ou le, e anmenmtan petet ki mannyer nou kapab abzorb en pti pe plis etidyan pour nou pa kit etidyan deryer. Ler nou pe dir pa kit etidyan deryer, pour ki lamazorite zanfan i ganny selekte pour li antre dan en lenstitisyon tertyer, olye ki zot pa pe gannyen, ki apre zot pou bezwen vwar zot al rode kwa ki prezan ki annan an ofer pour mwan, lefet ki mon pa'n gannyen. Me selman nou, lo kote nou unit ki mon responsab, nou fer sir nou fer sa swivi. Okenn zanfan ki pa'n ganny abzorbe dan en lenstitisyon, nou donn zot sa lankourazman, nou fer sa ki nou apel destination survey, pour nou konnen kote zot ete e advise zot. Letan zot vin fer appeal, nou osi dir zot la, la bann opsyon. Par egzanp, nou konnen i annan etidyan ki petet ki'n mank li en pe pwen pour li zwenn kriter, nou dir li, be sa, it's not the end of the world, ou pa'n gannyen, ou kapab al kot SIDOL, al resit sa size, lannen prosenn ou osi kapab retournen pour ou kapab vin fer ou laplikasyon e ou a ganny en sans. Leksperyans in montre, zanfan in benefisye dan en tel prosedir. E zis pour renote lo sa bout ki ou'n dir, ankadre bann zenn ki petet pa meet kriter pour antre post segonder, eski pandan careers guidance, avan ler menm ki zanfan i fer legzanmen, i annan sa konponan ki relye avek sa topik pour fer manrmay konpran ki i annan ki pou kapab antre, i annan ki pa pou antre, e ki arive avek bann ki pa antre, eski i annan sa konponan ki ed zot pour zot konmans planifye beforehand? Definitivman. E ankor dan progranm gidans karyer, i annan en topik ki apel The World of Work. Wi. OK? Kot bokou i ganny aborde. E i annan sa topik ki nou apel options after S5. Ki bann opsyon ki annan letan ki ou'n fini S5? Post segonder i enn, OK, ki nou sipoze pe dir li ledikasyon tertyer, i enn, me selman kwa ki annan ankor? Nou annan SIDOL, kot ki donn formasyon. Nou annan Minister Lanplwa ki annan bann skills development program ki kapab ofer zanfan. E sa laz osi, i annan zanfan ki annan bann potansyel ki zot kapab zwenn lemonn travay. Akoz nou annan en group etidyan ki dan lekol segonder, dan S4 ek S5, zot deza pe ganny ekspoze avek lemonn travay, akoz zot progranm i fer ki en metod kot zot 2 zour ou 3 zour dan landrwa travay, kot zot pe devlop bann skills, kot zot atase, ganny leksperyans. E pour zot, sa bann zanfan, zot in pare pour zwenn lemonn travay. E i pe mars sa progranm? I pe mars, well, nou pa pou dir i pe mars parey son, mon kapab dir, son rasyonal. Akoz nou konnen pour dir, avek COVID, i pa'n fer li posib pour serten lorganizasyon travay pour zot pran bann marmay pour antre lo sa work-based learning. Me selman la ankor, mon pou dir, nou pe tap laport, nou pe dir bann landrwa travay, aksepte sa bann zanfan, akoz si ou pa pe ede pour form zot, ou pa pou zanmen kapab ganny bann kandida potansyel ki pou kapab vin fer marse ou lendistri. Alor nou demann zot pour angaze avek lekol, pour zot pran de trwa etidyan, donn formasyon, e resers i montre ki i annan serten lorganizasyon ki'n pran sa bann etidyan, donn zot formasyon, e sa bann zanfan in vin en asset pour sa lorganizasyon, e sa lorganizasyon in anploy li. Miss, mon annan ankor de trwa bann kestyon ki pe antre, bokou bann kestyon ki bann paran, annan ka kot i dir bann lekol post-segonder, ler zot vin fer bann talk, ousinon bann zanfan i al kot zot, zot pa vreman eksplik an detay sa bann course, lekspektasyon ki zot pe ekspekte avek sa bann zanfan, e detay en pti pe ki bann course i entail, ki ler zanfan i antre dan sa bann course premye lannen, nou vwar bokou ki pe drop. Ki arive dan bann ka koumsa? Parey nou'n dir oparavan, i enportan pour ki bann, par egzanp, la nou pe koz dan ka bann sant profesyonnel, wi, i enportan ki zot angaz zot avek lekol, pa ki letan etidyan i dan S5. Zot bezwen angaz zot ek lekol byen boner pour ki zanfan i kapab annan en vizyon. La pour la, byensir, pou drop. Wi. Si ou pa pe vin dan lekol pour ou dir li byen boner, vwala, sa i mon lenstitisyon, la bann kour, bann progranm letid ki mon pe ofer. Because it's all a sales and marketing process. Sa ou bezwen vann ou lekol avek sa lekol. Egzakteman. Eski pe ganny fer sa kot bann, I ganny fer, me selman pour mwan, personnelman, pour et fran, mon pou dir, i pa ase enn, e dezyenmman, i tro tar. I tro tar. Me petet zot, vi ki zot deza ansanm dan Minister Ledikasyon, menm landrwa, menm, petet diferan lenstitisyon, me selman zot anba menm latet, parey nou dir, kwa ki pe anpes zot pour koze, pour dir, be listen, this needs to be fixed and fix it now. Akoz at the end of the day, zanfan ki perdi la. Ki perdi. Yes. Akoz mwan personnelman, mon dir, nou annan sa ki nou apel information booklet. E sa i en liv, si ou le, i en pti livre, kot i donn marmay lenformasyon lo tou bann lenstitisyon e tou bann progranm letid ki pou annan ofer pour sa lannen answit, e en pti pe ki bann kriter ki demande pour antre dan sa lenstitisyon. E parey nou'n dir, sa i de kote, i lekol, i paran, i etidyan, i osi bann post-segonder, pour nou revwar ki mannyer nou pou kapab, si ou le, travay network en pti pe pli byen e ase boner, pour ki zanfan i kapab ganny lenformasyon ase boner pour ki i santi li alez. Piske ler ou pou vin donn li lenformasyon la pour la, zanfan i konfize. Mon toultan dir, wi, zanfan i konfize. Akoz ler, par egzanp, ou pe vin donn li lenformasyon an Desanm, ou dizon an Out, Septanm, wi, i en moman kot zanfan i pe fer son swa size, i pe fer son swa karyer, petet i bezwen, i annan ki petet pe revize akoz swa karyer. I pe al fer, i pe al fer legzanmen, i pe al fer legzanmen. So, i en presyon, i en presyon lo zot. E ki mannyer nou tir sa presyon lo zot, pour zot pa konfize, pour zot pa strese, pour zot pa degoute, pour zot pa drop, nou bezwen vin ase boner ek lekol pour nou kapab, i annan lenstitisyon ki fer sa tre byen. Me selman parey nou dir, Minis in kree en komite lo ki mannyer nou pou kapab revwar. E ou, Sylvie, si ou anvi en kandida potansyel pour lenstitisyon, ou bezwen gete ki ou bann marketing strategy. Exactly. Ki mon pe fer pour mon kapab ganny sa kandida potansyel? E alor nou bezwen antre boner avek lekol, akoz lenformasyon i deor ek ou laba. Ou pa kapab kit ou lenformasyon avek ou, zis en sel kou ou vini ou dir ek li la, la ki mwan mon pe demande. Eski nou pe rely tro bokou lo zanfan pour fer sa swa, pour swazir lenstitisyon, rather than lenstitisyon ankouraz zanfan pour swazir zot? I vin de kote, me selman ou konman sa lenstitisyon, ou sipoze pe market ou progranm ase boner, ase boner, akoz nou pou dir i enportan pour nou market ase boner. I donn zanfan sans pour zot kapab evalye zot lekor vizavi sa lenstitisyon, vizavi lekspektasyon sa lenstitisyon, travay en pti pe lo zot febles, travay lo zot febles, pour ki alafen di zour, letan zot fer zot swa, zot in fini zwenn lekspektasyon, swa sa lenstitisyon, swa sa bann landrwa travay. So, mon pou dir, nou bezwen regete, petet sa komite ki pe set up, i ava adres sa size, me selman mwan mon pou dir paran avek bann etidyan, annou pa dekouraze. Akoz lo kote minister, nou pe travay avek bann head of sa size, wi, pour vwar ki mannyer nou kapab adres sa problenm pour ki i pa afekte marmay. E nou pe lobby, nou dir, la piblikman nou pe dir, annou antre an kontak. Zisteman, akoz nou annan sa lasemenn karyer, se i en loportinite pour zot kapab vann en pti pe, nou bann sant profesyonnel, vann en pti pe zot bann progranm, pour ki apre nou pa pe war zanfan pe drop, nou pa pe war zanfan pa pe zwenn lekspektasyon, akoz i vin de kote. Yes. E paran osi tou, tap laport, antre an kontak avek lekol, demann zot nimero kontak sa bann sant profesyonnel, demann kestyon dan letan vakans, e zanfan osi dan zot letan lib kot zot pa dan lekol, ale, akoz parey nou'n dir taler, zanfan in sorti La Digue. Wi. In vin Mahé pour zot kapab al rod sa bann lenformasyon. E i enportan osi, zot osi ki isi Mahé, ler nou ganny nou letan dan vakans, annou servi li wisely. Yes. Annou servi li byen pour nou kapab ganny nou bann lenformasyon apropriye, pour nou fer bann swa, bann desizyon ki vreman enformen, ki pa pou fer nou regrete apre. Mon dernyen kestyon pour ozordi bomaten, Miss Marina, teknolozi, nou'n evolye, nou'n modernize, ki rol teknolozi i annan dan careers guidance, sirtou lo kote akse lenformasyon rather than lev telefonn, akoz eski sa bann lenformasyon pe ganny mete lo sa bann platform, Minister Ledikasyon, sa bann diferan lenstitisyon, eski zot bann lenformasyon i azour, ki zanfan pa bezwen vreman al fer paran call, me en zanfan, li, si i annan son letan lib, i kapab akse sa lenformasyon lo nou modern telefonn, tou dimoun i annan telefonn konmela, tou dimoun i annan tablet, tou dimoun i annan laptop, tou dimoun i annan tou keksoz digital, digitalization of lenformasyon pour careers guidance, pour ed zanfan ganny akse avek sa lenformasyon. Sylvie, la ou anmenn mwan lo en aktivite ki mon fek fer yer. Mon'n antre an kontak, wi, avek tou lekol pour mwan dir zot, tou zot bann lenstitisyon ki pe vin donn bann kozri, ki pe vin fer bann prezantasyon kot lekol, wi, donn kopi. Donn kopi zot bann prezantasyon, si ou le, pour nou kapab, si ou le, apre partaz avek tou lekol, pour ki lekol i kapab servi li dan zot letan pour prezant avek bann marmay. Kwa ki'n ganny ofer, lekol Praslin i kapab donnen, ki lekol Mahé osi i kapab, lekol Mahé i kapab donnen pour ki lekol Praslin ek La Digue i ganny sans konnen kwa ki'n ganny pase, ki sa bann progranm ki annan, e osi nou dir zanfan, i annan teknolozi, annou servi li byen. Laplipar zanfan i annan en mobile konmela ki ase sofistike. Wi. Annou servi sa bann lenformasyon pour kapab donn bann etidyan, pour zot kapab met lo zot telefonn. Nou konnen i annan serten lekol i annan polisi pour telefonn, me selman i annan serten moman ki sa i kapab ganny fer dan en fason apropriye, an negosyasyon, pour ki zanfan i kapab annan bann lenformasyon relevan. Ler nou pou dir relevan, ki byen, ki bon, si ou le, ki pa bann lenformasyon ki nepli egziste, pour ki zot ava konnen, vwala ki pe ganny ofer, definitivman. E Minister Ledikasyon i monitor pour fer sir ki, I mean, after all, nou, parey mon kontinyelman repete, i anba menm minister. Eski Minister Ledikasyon i en departman ki hold sa bann lenstitisyon accountable pour zot bann website, zot bann lenformasyon, pour fer sir ki sa bann lenstitisyon i met bann lenformasyon azour ki zanfan pa perdi? At the end of the day, parey mon dir ankor, it goes back to the children. Ou pa met la, ou pa pe update tou lenformasyon, i annan bann website ki, I'm sorry, dezole pour dir, mwan enn bann dimoun ki vey zaksyon. E i date depi en bon pe lannen ki pa'n ganny servi. E zanfan i pa ganny akse avek sa lenformasyon. At the end of the day, pa lenstitisyon ki perdi. Zanfan ki pe perdi sa loportinite. Mon krwar i en moman la apropriye ki pour tou, nou tou la deor, ok, ki pe swiv sa progranm, pour nou vwar ki mannyer nou pou kapab angaz nou. Akoz lo kote minister, ki nou ti fer, nou ti fer tou bann sant profesyonnel donn en kopi prezantasyon. Wi. Konmsi pour zot kapab promot en pti pe zot bann lenstitisyon. E la ki nou ti fer, nou'n donn sa ki nou apel en pen drive tou lekol, tou lekol segonder, pour zot kapab prezan, zot, apre ki zot in ganny ekspoze ek sa lenformasyon, zot prezan al donn bann etidyan. Me selman parey nou'n dir, i annan plizyer lekol ki'n kree zot prop pti group WhatsApp e tou sa, ki zot donn zot paran, zot bann etidyan lenformasyon, e sa i en keksoz ki nou vreman, nou vreman ankouraze, me petet la ankor nou kapab, parey nou pe dir, dan nou prosesis pour reget en pti pe ki mannyer pour amelyor keksoz, ki mannyer nou bann lorganizasyon vini antre. Si nou pa le al dan lekol, nou konnen petet i annan plizyer lekol, nou pa pou kapab ariv kot zot, vin kot nou, kot Minister Ledikasyon, donn nou en kopi zot bann prezantasyon, e petet vwar avek nou, i annan en bon pe ki pe vini, ki pe dir nou, donn zot detay bann lekol, bann kontak, ki zot kapab antre avek lekol pour zot kapab ganny moman apropriye, pour zot kapab donn manrmay lenformasyon. E sa nou pou ankouraze, akoz si ou le en bon kandida pour lenstitisyon, en bon kandida pour landrwa travay, la i sa moman pour ou kapab vin promouvwar en pti pe kwa ki ou annan pour zanfan konnen kwa ki ou pe ofer. Miss Marina, ti en plezir pour avek ou bomaten ozordi. Nou'n koz en kantite lo Careers Week, nou'n koz tou bann aktivite, nou'n menm koz lo keksoz ki nou pa sipoze koz ozordi bomaten, nou'n adres tou, mon krwar nou'n fer li byen thorough. Any last words petet ki ou anvi share avek bann zanfan e paran? Mon annan en minit avan ler mon terminen. Petet dernyen keksoz ki mon ti pou kapab dir, mon pou remersye tou bann lorganizasyon ki'n vreman lans sa lapel pour zot vin travay ansanm, pour zot angaz zot ek lekol, pour fer ki sa lasemenn i en sikse. Mon remersi tou nou bann partener, lekol sirtou, nou bann ansenyan, si ou le, ki dan en moman tre kourt, zot in vreman, parey nou dir, debrouye pour kapab donn manrmay lenformasyon. Wi. E petet osi, nou pou dir bann etidyan, fer sir zot servi byen sa bann lenformasyon ki a zot dispozisyon pour zot kapab fer referans avek letan ki zot fer zot bann swa. Mon swet sikse tou bann lekol ki pe kontinyen enplimant zot progranm pour sa lasemenn. Mon konnen i pa fasil, me selman avek devouman, lentere pour zot vwar ki zot zanfan, son tranzisyon i pli ere pour zot. E alor mon pou dir kouraz e mersi bokou. Miss Marina, mersi byen pour vin lo nou platform. E medam e mesye, pour ou ki pe selebre Careers Week, fer li avek bokou, parey nou dir, pasyon. Aprann, servi lenformasyon ki annan avek ou lo akse, swa lo internet, swa parey nou Miss Marina dir dan lekol, enportan pour ou asimil sa bann lenformasyon pour ou kapab pran en desizyon kler e enformen at the end of the day.